Jahe, bawang merah, bawang jahat. Bawang jahat ini benar. Tuh dagingnya kapan tuh? Ntar. Oh, ntar dia. Dagingnya kan udah empuk itu. Oh iya. Udah direbus duluan dagingnya. Cocok banget sama sambal apa namanya tuh sayur apa enggak? Gue lupa mulu dah. Iya, goreng asem. Gue tibang goreng asem aja lupa mulu ya. Iya, lo kalau duit cepean gak lupa lo mau warisan. Maklum dah itu, Mak. Belum nyuci, belum masak. Yang kanan dong yang kurus, yang kiri enggak. Nah, itu dia. Ya, ulekan lu masih lu pakai lagi. Ya elah, udah lembek begitu mah pakai sendok, manja banget. Beh, tadi Encang Aldi nelpon. Ntar dia mau kemari. Terus dia mau ngapain kemari? Tahu, dia pengen main kali, pengen mau nengokin kita kali, cucu-cucunya. Ponakannya. Terus lu masakin nih? Nah, rencananya tadi gua ke pasar ngeliat nih ada bahan sayur asem, tapi gue bosen sayur asem mulu. Gue pengen yang ada daging-dagingnya dikit. Nah itu masaknya. Goreng asem deh tuh. Garang asem. Garang asem apa goreng sih? Garang orang Jawa. Oh iya, goreng iya, asem. Goreng asem kalau kita Betawi. Nah sekarang mumpung dia masih belum datang, belum nyampe, kita bikin deh yuk. Ya udah ayo cepetan dah. Udah siang ini. Iya tadi gue udah nyangin tuh bahan-bahannya tuh. Apaan aja tuh? Bahannya ada ini daging. Tuh apaan? Daging. Ini daging apaan itu? Makan. Nah, gua makan daging. Terus apa lagi? Terus ada jagung biasa. Ini kacang panjang. Terus kulit melinjo. Bukan, daun. Oh iya. Oh iya. Daun itu. Iya, mata gue. Nah, ini baru tuh ya, biji melinjo. Oh iya, biji melinjo, biji asem. Ini dah. Ini apaan? Apaan tadi ya, gue lupa. Labu. Oh iya, nah, labu sama paya muda ini. Labu sama paya muda. Timpalannya ini ikan asin. Ikan asin apaan ini? Ikan asin. Oh, pokoknya enak dah. Gampang. Iya dah ya. Tuh, kalau belum kenal gue kenalin. Nah, iya ntar dah. Ada tempe, ada tahu. Tinggal digoreng ya. Nyambel. Iya, nyambel terasi ya. Nah, mantep udah itu, udah cepetan. Ya udah kalau gitu dah. Nih, goreng asam bumbunya. Nih, ini bumbu ulek nih. Ntar bagian lu deh ngulek ya. Iya deh, gampang, tenang. Nah, terus ini bumbu cemplungnya. Apaan aja tuh bumbunya ini, ntar tambahin ini. Cabai merah, bawang putih, kemiri. Kunyit, kuning sama yang kuning? Kunyit, oh, kunyit. Kencur, jahe, sama terasi sedikit. Nah. Pakai kencur kayak seblak? Pakai. Oh, pakai. Gua baru seblak tahu. Punya orang Sunda, ini punya kita. Kita punya kita Betawi ya. Kencur juga sedikit. Nah, ini bumbu cemplung. Apa aja tuh bumbunya? Bumbu cemplungnya cuman ini, salam, serai, sama lengkuas. Nah, kalau masih kurang ya? Asem, tinggal digeprek. Ya, gampang gua kalau masih kurang asem, tambahin pakai asem. Pakai asem lagi. Iya. Ini nih nanti tuh ketumbar. Terus ini apa nih putih-putih nih? Ini mah bumbu penyedap biasa. Oh, secukupnya ya. Sambal juga kita bikin sambal terasi. Nah, mantep. Tapi udah pas. Udah digoreng. Digoreng apa direbus nih? Tadi gua goreng apa rebus ya? Gua lupa. Rebus kayaknya ini. Oh, iya, terasinya digoreng. Oh iya benar. Iya. Ya udah yuk kita bikin aja deh yuk. Ya udah cepetan. Yuk. Nah, sekarang kita ngulek bumbu nih ya. Udah lu ngulek. Iya, tuh ketumbar. Ketumbar. Terus cabe. Cabe merah berapa biji nih? Udah secukupnya udah gue siapin tuh. Cabe merah. Biar nggak terlalu pedas. Bawang putih. Tuh bawang putih 3 biji. Kemiri 2 biji. Kunyit. Kencurnya setengah aja. Apa ini? Kencur. Jahe, bawang merah, bawang jahat. Bawang jahat ini benar. Terasi yang sedap, terasi. Sedap nih terasi. Nah. Ya. Sekarang kita ulek nih. Bismillah. Oh iya, kelupaan lu garamnya belum. Garam dulu. Pantesan kalis susah banget ini kalis. Biar cepet halus. Nah, pakai tenaga. Ya elah, ini nggak lihat apa? Sampai ngeden begini gua ngulek. Kodok. Sekali-sekali ngerjain adik kan lumayan. Ya enggak? Nah, Mas. Remet. yang jarang. Saya gue cemplang cemplung ini numis. Jadi lu tahu kalau nanti datang lagi encang yang lain lu bisa. Iya ya, belajar ya. Iya. Yes, Air kaldu tadi, air kaldu. Nih, kaldu daging nih. Nah. Semuanya nih. Iyalah. Ini yang bikin sedap nih. Yoi. Sayur goreng asem. Orang tua nggak bisa dibohongin, dia ntar pasti nanya. Airnya tambahin tuh. Kurang nih airnya nih, tambah lagi nih. Tambahin, ntar buat ngerebus itu kan. Sayurannya belum masuk ya. Sayur. Yoi. Semuanya nih. Udah cukup kayaknya. Baik. Heeh. Baunya sih, baunya Ini sih sedap. Sedap. Mudah-mudahan hasilnya nggak mengecewakan Encang ini. Dikit aja asal. Labu sama nangka, nangka. Paya ini ada payanya. Iya, yang juga. keras-keras duluan nih, jagung. Ada pepaya. Tuh, bijinya itu. Jagung. Jagung, melinjo, buah melinjo. Terus mana lagi? Ya ini dulu. Biar dia empuk dulu dah tuh ya, yang keras-keras. Heeh. Tuh dagingnya kapan tuh? Ntar. Oh, ntar dia. Dagingnya kan udah empuk itu. Oh iya. Udah direbus duluan dagingnya. Nih, kesukaan Encang nih. Dia lodoh kempukan tuh daging. Iya, makanya. Hancur. Lah biarin, biar dimakan dia mut-mut aja. Utuh daging kita jadinya. Cocok banget sama sambal apa namanya tuh sayur apa enggak? Gue lupa mulu dah. Iya, goreng asem. Gue tibang goreng asem aja lupa mulu ya. Iya, lu kalau duit cepean nggak lupa lu mau warisan. Maklum dah itu, Mak. Belum nyuci, belum masak. Yang kanan dong yang kurus, yang kiri enggak. Nah, itu dia. Sambal terasi. Sayur asem, apa tadi dah? Goreng. Goreng asem. Terus tempe kriuk ya, pakai tepung ya. Tempe tepung. Tahu. Tahu goreng sama ikan asin tuh. Gila. Nggak ada duanya. Nah, sekarang kita ambilin dulu nih asemnya. Lah asem lu mau ngapain lu pakai ambilin? Ya dibejek asemnya, ntar orang ketelen begini. Kita ambil airnya, kita bejek. Ya, ulekan lu masih lu pakai lagi. Ya elah udah lembek begitu mah pakai sendok, manja banget. Penyet-penyetnya pakai sendok, gampang. Iya, ntar dulu. Terus kita masukin kacang panjang. Enggak udah, lah Udah masukin aja ya. Ya udah sedep udah. Dah. Tinggal iniin asemnya deh. Ulek-ulek asemnya dulu. Cakep warnanya. Nah, itu lihat tuh. Cepet banget lodoh. Kayak segala ulekan yang gue lagi pakai, lo mau pakai. Maklum. Nggak begini dah kalau terburu-buru. Ketot-ketot jadi kita ya. Iya bener. Kalau yang datang orang biasa sih nggak terlalu ya. Iya, ini encang kita Ustaz deh, jangan dikata ini. Tinggal makan, tinggal makan. Kerjasama tuh perlu. Itu tuh jadi dia apa itu lu buangin itu kulitnya. Kulit lah, isinya kan udah dibejek, udah dibawa masuk. Ini gue mau masukin semuanya ini. Dah. Nah, itu mantep udah itu udah. Bismillah. Ih, warnanya cakep tahu. Mudah-mudahan rasanya sesuai dengan ekspektasinya Encang. Satu jangan dibuang. Apaan ya itu? Tadi mangkoknya. Oh, buat lu nyobain ya? Iya. Lu apa nyobain mulu? Kita kan sayangan ya, anak sisanya kita Iya, sayang, kita lalu makan. paham itu. Sisa laki kagak habis kita makan. Garamnya dah. Nggak kurang? Udah, tinggal garam doang. Penyedapnya udah tuh? Belum. Ini kan ini garam gula ya? Iya, itu gula tuh. Garam. Garam sama gula. Garam gula. Dah penyedapnya. Penyedap nih. Secukupnya aja. Iya. Udah sedap sebenarnya pakai inian, pakai apa namanya? Pakai Apa namanya tuh tadi? Kaldu. Iya. Kuah kaldu. Nah, mantul dah itu. Nah, Udah matang gitu? Udah nih, coba lu cobain dah nih. Udah Ya sedep udah, apa belum sini nih sendokin rasanya? gua. Lu jangan dagingnya ya, kuahnya aja bener-bener lu gua bagi kuahnya. Orang kan pakai dagingnya juga sedikit, seiris. Dagingnya nggak usah buat encang. Ya elah seiris, elah encang juga dia. Emang masih ada giginya apa? Itu udah empuk banget gua bikin dagingnya, makan dia encang ntar. Lu ya kayak nggak ikhlas banget lu mencang lu sendiri. Enak. Ya, gua sih udah, menurut gua bilang sih empuk. Kuat lu panas-panas. Kagak. Jabrah banget giginya. Oh, gua udah tiup. Ah, sedap. Orang jarang makan daging tuh. Bukan main dah. Mantep udah ini, mantep udah ini. Alhamdulillah kalau udah enak. Biasa aja, jangan ngeces. Yalah, ini udah ngeces, ini udah kelamaan banget ini. Repot. Gua keburu mah ini nungguin lu masak dari tadi. Ya, namanya masak dengan sepenuh hati. Hah.